Ces kuv los tsev ces kuv mus hais kuv txiv, txiv, kuv nrau lawv tus me nyuam pem, lawv hais tias yog kuv nrau no, tab sis kuv tsis tau nrau, lawv tus me nyuam los nrau kuv, tab sis lawv tias kuv nrau lawv tus no, lawv muab kuv lub luv thim qiav cia lawm, lawv kom kuv los hais koj mus thov. Kuv txiv sawv tsees, kuv txiv tsis noog kuv tias yog vim li cas, kuv txiv sawv tsees pais. Ib tsam kuv txiv los txog, kuv noog kuv txiv hais tias, txiv, koj mus es lawv hais li cas? Kuv txiv hais rau kuv hais tias, txhob txhawj, kuv twb tham tag lawm. Kuv txiv coj kuv lub luv thim los rau kuv. Tau peb hnub tom qab, kuv hnov kuv txiv sawv los nyiag kaw kab xev thaum ib tag hmo, xa tuaj rau kuv pog, kuv yawg thiab kuv txiv tus kwv uas nyob teb chaws Amelikas no. Kuv txiv tuaj thov kuv txiv niam thiab kuv txiv txiv nyiaj los rau kuv. Kuv txiv hais tias, kuv tus tub caij luv thim mus nrau lawv ib tug me nyuam ntxhais, ces kuv mus thov ces kuv poob yog 500 npaj ib lub qe tuag qaib ntig txhuv hu lawv tus me nyuam plig, es lawv thiaj tso kuv tus tub lub luv thim los. Thaum kuv hnov kuv txiv hais li no, kaw daim kab xev tuaj thov nyiaj, kuv hlub kuv txiv heev. Kuv zoo siab hais tias yus yug los muaj niam muaj txiv. Thaum yus raug teeb meem, yus raug kev nyuaj siab, mas yus mus khaub zig yus txiv. Thaum ntawd kuv thiaj paub tias kuv txiv yog phab ej. Tab sis kuv txiv zais tsis qhia hais tias kuv txiv mus poob pes tsawg. Tsuas yog kuv paub, kuv hnov kuv txiv kaw kab xev kuv to taub li ntawd. Kuv xav hais tias yog nim no kuv niam nyob ntawd, kuv txiv nyob ntawd, es yog Vajtswv hais tias kuv pub koj cawm ib tug los nrog koj nyob, kuv thov cawm kuv txiv ua ntej. Rau qhov thaum kuv niam kuv txiv ncaim lub ntiaj teb no lawm, tus kuv nco tshaj plaws yog kuv txiv. Kuv nco kuv txiv tshaj. Kuv hais kuv txiv hais tias, ua cas lawv yuav muab peb nplua poob nyiaj ntau luaj kuv txiv? Kuv txiv hais tias lawv tsis paub peb, lawv tsis paub kuv, kuv mus thov kuv mus pe, lawv thiaj kam. Kuv cog lus rau kuv tus kheej tias kuv yuav ua ib leej txiv rau kuv tej me nyuam, kom tiam neej no kuv cov me nyuam mus txog qhov twg lawv yuav tsum paub kuv xwb. Kuv yuav tsis thov zoo li kuv txiv li lawm. Kuv siv zog ntxeem kuv lub neej kom kuv tej me nyuam mus txog qhov twg lawv hais tias peb yog xwb tshaj lug cov tub, es lawv paub kuv, es lawv zam txim rau kuv tus me nyuam. Muaj ntau zaus kuv cov me nyuam tsis to taub hais tias ua cas kuv yuav tawm rooj ua luaj. Tiam sis yog kuv mus npiaj txoj kev phooj ywg rau sab nraud, rov qab los cawm kuv tsev neeg. Muaj ntau zaus nej tsis paub hais tias ua cas kuv yuav tawm mus rau ub rau no ua luaj. Kuv xav mus npiaj phooj ywg rau lawv kom lawv paub nej, kom nej mus txog qhov twg nej hais tias peb tus xwb yog xwb tshaj lug. Ces no lawv paub peb. Ib leej txiv tsis yooj yim kiag cov kwv tij. Thaum kuv txiv ncaim lub ntiaj teb no lawm, kuv pib sawv los hloov kuv txiv qhov chaw, kuv pib los raug kev nyuaj siab, kuv pib los txob txhawj txog kuv tej me tub me nyuam. Kuv pib los pom hais tias kuv tej me nyuam thiab peb nyob li cas. Muaj ntau zaus peb xav txog niam hlub peb tshaj li txiv hlub. Tab sis yog peb muab tshawb fawb zoo zoo mas zoo li no, niam mas niam hlub niam ntshai tsam tuag, txiv hlub mas txiv ntshai tsam pluag. Txiv paub tseeb hais tias txhua tus yuav tuag, tab sis ua ntej tuag yuav tsum muaj tso txhob rawm maj pluag. Ho niam mas niam ntshai tsam tuag xwb tsis pub tuag li. Me nyuam mob puas cas los cawm kom tau xwb tsis pub tuag li lawm. Es muaj ntau zaus nej cov me nyuam, thaum nej mus raug teeb meem, nej pom nej txiv tsis los nplig nej, nej pom nej txiv tsis los encourage nej, nej pom nej txiv tsis los hlub nej, nej tsis nkag siab, peb hlub nej. Tab sis vim nej tsis mloog lus, nej tsis ua li peb hais, nej mus raug teeb meem nej swb lawm. Peb txhua tus yog txiv mas peb xav kom peb cov me nyuam yeej tas li xwb. Peb pom lawv tus me nyuam kawm ntawv tag, peb xav kom peb tus kawm tag tib yam. Peb pom lawv tus me nyuam txwm txiaj, peb xav kom peb tus txwm txiaj tib yam. Hnub no koj mus raug plaub raug ntug koj swb, niam quaj dai lias koj tab sis txiv npau taws heev. Ces cas zaum no kuv tus me nyuam, koj tsis mloog kuv lus es koj thiaj swb. Yog koj txwm txiaj koj yuav kuv hais, koj yuav tsis swb ib zaug li. Muaj ntau zaus peb khiav tawm ntawm nej cov me nyuam mus, nej tsis nkag siab. Peb mus quaj rau tom tej, cas zaum no kuv tus me nyuam swb lawm, cas kuv tus me nyuam tsis zoo li tus pem tus nrad. Peb quaj tag peb rov qab los hlub nej. Peb ntsia nej tsaug zog, peb los thov txim cov me ntxhais me tub. Tej zaum kuv ua txiv kuv train nej tsis txaus, es lwm zaus txhob ua no ntxiv mog. Es txiv txoj kev hlub nej tsis nkag siab. Lwm hnub nej yog txiv lawm mas nej yuav paub tias txiv hlub yus npaum li cas. Hnub ntawd nej yuav nco nej txiv.